Ko amune simwowon ngalek Kele imuti demit nengwang kosir nengung. Kinomwoe kabisa. Achome bososiek iman. Mongen achame ambet kabisa. Mongen ot ole onomdoi. Bososiek. Yes, kele ne any Mr. Chalton. Moto alele kityo kele bar mulo. Aribe M-Pesa. Monyo it Gil Biden. Lele ne Gil Biden. Matinye akal konyo kokatakatech en olimbo Nairobi. Bokokeroti mbaronokab biik. Kokesikei oret chepyoset. Lakini tinye security. Tinye good news ana bad news? Ah, good news ndamun kakebe Washington, kakile moe kedeclaren a good relationship nebo Kenya ak Washington. Ko bichondo momutisiei bichon bo wash, chon bo wash wash. Wash wash. Komi komie kabisa Washington kasit. Ite Koni akose lelen biik LGBTQ nguni. Ikere LGBTQ non? Eh, chon kimwoe iman tinye. Kimobo biikab kutit kion kabisa. Koitu lakini matin koit kabisa. Ikere inye, ikere ot chibet kiibure kou murenik kabisa. Kitinye peace. Lakini kichome mambo. Ko amune simwowon ngalek. Kele imuti demit nengwang kosir nengung. Kinomwoe kabisa. Achome bososiek iman. Mongen achame ambet kabisa. Mongen ot ole onomdoi. Bososiek ko tuguk chochome kabisa ngap kiamun kunye motet ak kipchabet baba. Ikere matot ituye motet ak motet motoret. Lakini kot ituye motet ak kipchabet komenyi. Menye kabisa. Chutekei. Chutekei. Lele tik. Tebwon ane we. Kole ba? So ne ikerto ano LGBTQ chu? Akere nguni kocham kityo bichon bo makasi. Makasi? Makas makas. Makas makas. Chome bichon nea, angen ine kochut ine borto alelen Lakini kot ko kirichut ine ko soso yan koyam en yon matespread. Ngamun kot ko kiricham mokitinye shida kabisa. Lakini matiibwech konyo gaa. Matkoit gaa kabisa. Ak iyaen ungat. Ikere inye bichu inye LGBTQ iyaen ungat. Ochome inye kichome biik chechang kinyana kingen ichome ba. Makinge bose. So ngunon hasa ukifanya vitu ficha bwana. Ficha bwana. Tafadhali bwana. Msituonyeshe hizi vitu bwana. Matunyo barwe bwana. Ngwana. Vitu bwana. Kibunye bwana. Tukisikia ati makazi inatembea na makazi ingine. Aje aje. Lalo lalo kino kikere inye. Uchome bososiek Kikere mambo. Kikere mambo. Chon kimwoe iman tochildosi mambo. En bososiek en bososiek. Momi effect soiti. Ngamun yoe ne soiti. Are koron kor komotoreti kiyon. Ako motinye effect mosiche long ng'olyon. Ani inye mambet any inyon nyokibukun buyut mambet age kubut mutaroishek koron itinye diaper. Yani makosaishek cheu chu. Makosaishek chekimen nea. Mokiesioi lakini kokimwa kityo kiborun kele matityem kot kotom ityem ngamun ya kabisa. Ya kabisa.